Maksudnya? Maksudnya? Itu ditinggal satu orang di situ sendirian. Ya nggak serem apa dia nggak takut? Bukan, maksudnya pilih salah satu. Pilih salah satu Gua yang mau. nyesel ketemu dia. Ya, udah pasti saya dong. Lah lu gua di gedung sebelah, gua kemarin lu ikut juga. Gua maksudnya biar nggak ketemu lu. Pakai ikut juga. Ini tempat, ini kebiasaan nih Bang Ma'ruf nih. Ini kalau habis bininya ngompol dijemur di sini. Ya ampun. Asem nih. Sini aja ngobrolnya. Bininya yang ngompol bukan anak. Bininya ngompol, lakinya juga ngompol. Cuman nggak begitu kenceng. Ini kos-kosannya. Lu mau apa aja di sini udah bisa. Kasurnya aja khusus. Kasur yang kanan buat mimpi indah, kasur kiri buat mimpi buruk. Hah? Kok bisa dibedain kayak gitu, Bang? Ya mungkin keadaannya sedang ini. Kalau itu kan tergantung dari keinginan kita. Ya kan? Nah, yang pasti tante itu di mana tadi tante? Wah, ada, masih di sini. Kosan sini, wah. Pokoknya luas sini. Jaringan. Di mana mau di mana? Semua bisa. Apaan sih lu? Gua kirain sendal jatuh. Jali apa? Apain lu? Gua nganterin si Daus, lihat di sini jaringan yang namanya Why Not bebas. Wifi. Wifi. Ambil rapot. Siapa ngambil rapot? Itu nganterin dia. Emang dia anak gua? Lah itu kok dianterin? Kalau tahu bukan anak lu kenapa dianterin? Oh iya bener juga. Bukan gua nganterin dia ngambil rapot. Dia itu juga mau kos di sini. Gua Dari bilang, kos-kosan. Tadi ini Fasilitasnya. semua. Gua lagi ngomong lu, ngomong. Apaan sih lu ngomongin mulu? Gua lagi nerangin. Gua juga nerangin tadi ke lu, lu ngelang ke sono. Nerangin, lu mau nerangin apaan? Emang lu bohlam? Bukan masalah begitu, gua lagi nerangin si Daus nih fasilitas. Ya udah ke sono. Ya ini Jadi, makanya gua nerangin ke kos-kosan. lu juga. Gue nggak engkos, gue Bukan. nganterin. Saya Pak, saya yang mau ngekos. Ya gua ngerti, bukan lu yang kos, tapi si Daus rencana mau kos di sini. Oh. Ini gara-gara blocking. Blockingnya salah. Situ nolongin saya kan. Tapi situnya di situ. Mau belanja lu? Kenapa? Itu mau pergi ke blocking. Blok M. Blok M. Jadi kalau nginep di sini. Di sini dong Bang. Kan saya yang mau ngekos. Lu pergi deh, gue jadi salah. Kok lu usir gua? Lalu ngapain di situ? Lah gua keamanan di sini dan gua juga sebagai maklar ini kos-kosan. Lu jadi keamanan, nih kampung jadi tambah nggak aman. Anak kecil nangis, semua mimpi buruk lihat muka lu. Emang lu mau kos di mana ditunjukin sama dia? Di sini. Sini. Ya kos putra di sini. Ya gua udah Kos putra di mana? gua Ya udah buat cowok-cowok di sini kan. Laki. Nah Pakai gini, pakai ini si Daus atau si Reza yang akan kos di sini. Yang ini ya, di atas Gua ya. ketok pale lu ntar, Mek. Gua lagi ngejelasin nih siapa yang berhak untuk kos di sini, Oh, iya. Daus atau si Reza. Ya udah pasti saya dong Pak Jarwo. Lah kenapa jadi harus dipilih-pilih? Loh, ini kan cuma satu tinggal di kos-kosan. Jadi supaya yang berhak kos di sini kita Nggak takut deh tinggal satu. Maksudnya? Maksudnya? Itu ditinggal satu orang di situ sendirian. Ya nggak serem apa dia nggak takut. Bukan, maksudnya pilih salah satu. Pilih salah satu Gua yang mau. nyesel ketemu dia. Ya, udah pasti saya dong. Lah lu gua di gedung sebelah, gua kemarin lu ikut juga. Gua maksudnya biar nggak ketemu lu. Pakai ikut juga kemarin. Ini talent pakai ngoling-ngoling dia lagi. Jadi nih, Yang kesian si Opi sekarang ngadu jangkrik dia. dia lagi di calling nggak pakai kumis, jadi nggak ngenalin orang talentnya. Ya udah. Lu jangan mengalihkan persoalan kita ya. Yang Nah sebelah sekarang sini. ini kita adu tebakan dia sama dia, ya. Orang lagi ngomong lu nerangin yang lain juga. Gak usah pakai tebak-tebakan. Lu ngomel, Kasihan lo lihat burung bengong begitu. lu ngomel mulu kayak kepala sekolah nggak di sekolahannya lu. Sekolah nggak ada sekolah aja. Nih, gini Kepala aja. sekolah nggak ada sekolah, bukan kepala sekolah namanya. Kepala doang. Iya, Jadi iya Pak. karena ini, Kan ya saya yang mau kos dono bukan saya. iya kan mau kos juga, Iya. ya kan? Iya, saya nyari sama Pak Jarwo. Dulu kecil Pak, dia sekarang gedean ya Pak ya? Itu Daus Mini. Lain lagi. Saya udah gede, Pak. Saya udah gede. Yang Daus Mini yang ono, yang kecil yang ono. Saya gede. Ayo lihat dah. Ah, gede dari mana? Gede. Iya, dos. Kalau gede tuh jongkok ngengser. Tapi dia namanya separuh, Pak. Lah iya setengah. Iya berarti mini. Grupnya namanya Separo. Masa grup separuh? Lah serah dia nama grup-grup lawaknya dia. Urusan malu. Kok lawak apa hubungannya, Pak? Lama mulu gue sodok nah. Kalau mau nyodok ngasih lampu sen. Ya udah, sekarang Oke. kita Ya. lu tebak-tebakan berdua, siapa yang lucu dia berhak untuk menempati ini kos-kosan. Oke. Baiklah para pendengar yang budiman. Ini pembawa radio. Acara dong. Kalau gue pembawa radio, gue maling. Oke deh, siap. Oke. Kita akan, siapa dulu yang pertama? No, dia. Yuk sekarang Lu oke. kasih tebakan ke Daus. Lu duluan. Mana? Oke. Ah, Nih. apanya? Tadi kan lu bilang kasih tebakan ke Daus. Iya. Sini gue sampein. Bukan dikasih buat dikasih ke sini. Maksud dia nebak Daus, nebakin ke Daus. Bukan dia ngasih apa-apa. Tadi lu yang bilang, ayo kasih tebakan ke Daus. Lah kan berarti gue sampein. Nggak main. Kalau lu nggak main, patungan bayarnya kurang. Lu nggak apa-apa deh duduk doang, yang penting duit ngumpul. Ya sekarang sonor aja. Lu Oke. kasih tebakan sama si Daus. Oke. Jadi ntar ini siapa yang lucu dia yang boleh tinggal di sini. Yeah. Oke. Oke. Bagaimana? Ini mau ngasih bang tebak-tebakan. Bapak ngalingin. Bapak ngalingin, Bapak komeng. Oh iya. Bener juga. Bener juga. Lupa. Bener bener. Iya, iya. Bener bener. bener. Karena masa saya manggilnya pangalingin, pangalin. Lah iya iya, makanya. Ini jadi tebakan apa kagak? Iya. Nih, Pak, dia ini ngajakin ini. Ngomong mulu. Emosi banget kayaknya. Lagi M. Oh. Oh, pantesan nggak tadi Nggak ada pantas-pantasnya gituan mah. nggak deh. Nggak ada. Oke, mulai. Profesi. Profesi apa yang paling dicintai sama wanita? Nah, Ah, pakai dicin ya, pakai dicin nih, pakai dicin. Profesi dicintai sama wanita, dokter, Salah. Salah. Pilot, Salah. nyerah. Apa? Profesi yang dicintai sama wanita, security. Kok Kenapa security? Karena cuma security yang kalau ngomong dari HT ke HT. Ah, lucu banget Reza. Eh. Oh. Oh, no, temen lu. Kenapa lu girang lu? Iya ya. Girang aja. Kayak antaran ojek pas. Lu yang lucu dong, bikin tebakan. Oke. Yuk, lu tebak Reza. Ulangin DP. Ya, ya. Sip. Eh, Nih, itu temen lu nggak dapat seragam, daun pisang dipakai. Sip. Ini, jadi segmen ini kan nggak ada. Biarin aja udah. Lewat aja. Oke, tebakan artis. Artis apa yang paling bungsu? Artis yang paling bungsu. Iya. Artis. Eh, no, nyerah salah. Apa? Salah. Belum. Belum. Eh, apaan? Artis Indonesia. Salah. Hah? Tadi yang lewat tuh, bontot. Ya nggak lucu. Ah. Ah. Aduh lucunya. Itu tadi yang lewat tadi tuh kan yang bontot namanya tuh, namanya bontot si bontot. Itu bukan artis. Siapa? Itu kupasan mangga. Berarti saya lucu, saya yang tinggal di atas dong. Lu menang. Astagfirullah. Binatang yang suka makan rumput tujuh huruf menurun. Kambing, kambing. Berapa kotak? Binatang, Kambing. Kotak. binatang, Iya, iya, kambing. kucing. Kucing. Hei, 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 Kucing hei. enam. Lu nanya binatang yang suka makan rumput. Binatang yang suka makan rumput, budak. Sok ngebudeg-budegin orang. Kuping lu tuh banyak pipanya. Kayak gimana? Kambing. Hah? Kambing, gua ketok pale lu nih, kambing. Cacing. Kambing. Mbak, mbak. Bo. Gua udah peragain kebo. Bang ini loh masih anget. Binatang yang suka nangkring di pohon kayu. Hah? Hah? Monyet. Hah? Hah? Apa? Hah? Hah? Monyet. Hah? Bang Komeng.